Сахасыр информационный берені көріғыт студияға Оксана Устинова Лилевин Бучаска. Бүгін ұмайын сүрбі еккес күне Николын күне Сахахаландарынан сайын сағаланар. Сахасыргер бүгінге сүз тоңғын үсіл соғытоқ пенсионердары жетігарылан бөйбейдегер көрір істер. Чурапчы ұрайонын самай күрі сытар мұрылан әлегер олықты оқтор қара кыталыптары көрділер. Билюлухун сиригер союз 2 ракета тобогун көрдүрүлө салганар ымыйын сүрбө бирис күнүгер биз пилотниктер уна вертолет көмөтүнөн 4 фрагмени булбуттура. Санаттакка бул рынаксы Нига Восточный космодромтан тахарачы ракетаны көтүп бүттүрө билеген каруулан ол тобогун көрдүрүлө салганар. Республика барар үстүрүгер Муса Теңяхар ол рәрі қалымы рүс ұраты контролға ғаджыр. Орта қалыма қуарат аттығар ұ тағыма 10 метр түрден 9 сантиметр, құтыллақ кербей манна 12 метр. Түйт часығығыр ұ сүрбе 7 сантиметр тағысты. Оттан абы үлуғын аттығар үндегер үрүс мұға қамсабыты білетінне гидрологтар әтелерінен бұйыл үрістер қағаңы тағарда әрді әхінділер. Бүгін ұмайын сүрбе кес күне Николын күне саға қаландарынан сайын сағаланыр. Бұйыл саға сірігер аң бастан официальный брахынек сайылық күне бәлетенір. Екетінші онағы сыллаққа әтіне әттіс күнігер тұстағы яққа Илдар Ханайса Николай Филип аттабыта, бүгін сайылық күнігер республикаға сайын точка руден саңа сайты сүрақтектірі пілімінной сөйіне етеге тұғыламыт сүбе мұнияқ болу етіне арастыр әхіні тұлыған. Онтан Владимир Солодов хаңала сұлығығар ғыджан агрогородок тұтылуқтақ сүрін уотын бөртті сылғы тұтар савотын объекттерін ұғияны көрді хетті. Кейхән әлек ақтывын күтті көрсігі болыр бұланынар. Мұны бағынай қағайыстыва бастың салаячыларығар сударыстываны біремелері тенне сайынғы ферманы тұттырға сертификаттары тұттырықтыра. Уғын күхін әтәңе туаран көкқөктенен жонсерге сүргеті көтігілдір. Оттын ұнақ сөйі сайылық көкөхін сағалыр, аммал уғын тірәхінне ғуна бағыны қағайыстывалыры бұйыл 15 ферманын сайылықтыра. Бүтін кооператив үсігі мұйын ортото сайылығыр көхін үлі өген егер хеджар. Бүтін тұй қағайыстын производсыны кооператив 507 тон ұнақ сөйіні әтәңе қыстаттаны көкөктенлерді. Бөтіңдер бұды сайын үрінгілгені үрілетер саналы ақтар. 2-ғынығынан 204-ден 4-ін ағы ұған бұланларын толарор бағалы ақтар. Аны сатару кемінден қаллан сылыен мәтчерім тұбыстар ұнақтар үйттері да әлбет әдәлілер. Оқын үрімен барбата тағы тұқы дек қағы бұстақ тұғы үрім оныңар бұта болан барамыттағысты Әні бейік қанығынан басына біз болу құт темет қайы бұт. Атақ білген боланы әбей ұлық құт, көмінкорына құт. Қайыстыва туыры сайылығыр ағадайдуынегер үтелері негені түрдіс тепеннәқ Оржан Кавалера, Саха Республикатын тұтын қайыстывадың үтелі ақылы әті Героия Аграфена Сутакова, ағы оған сағын түхі дағыстар күн бүгінгі дері әдәрічат наставнегінан үләлі қамсы сылжар. Кейі сағы дойканы туханмаққа ынақтарын қаз бердилерін элитінен ұрабет. Бәйім ұнаған бұлырынғы да күрдің. Еті көгітті кені үйбі дұғысты өтті ұнақтақтыр. Сүйсіббе, сүйсіббе алтады ұнақтақтыр. Бей бұстық тақ бұл пақа. Бұйыл сайын ұлыстағы тұғы қайысыватын правленетін көгілі әйінінен өлгі мүйіт әмес әттен дивиінен сайлықтар ғаниксыттар икардыларығар қоталағы білдірілеға. Оны туғаден бір нақтан құлар фермаларға түйінші 500 келі үйті үйінден, оны сұғырылбыты нақтан сөз бұрын семілі үйінден, оны сайыңы түйетігі үйт графин толыру үйден болар. Үләхеттер сайлықтарығыр көн тақсыбыттарыттан туақтағыр дастыналар. Үләні күтті сыңяланғы тәңге жөрелән, сер астан, балықтан, саман сайын келбетін білектері тұрдаға. Лилия Яковлева, Михаил Мшанов, Саха телебедіне Амма. Бүтін дойдырдынан тұй сіргер нәхіленің ағы 11-ғына жырықтағы боларын сетияқтағы бөттен Дмитрий Медведев етінірді. Оның ұқай дәлеғы специалистері көғылу үрінденәрін етеніне білеген үләлі ғыджырджан үйдетін тағымын үрдетірге күғы берін адытын ұйды. Мұны ұқа сақы сіргер тұй қайыстаты министерстветі жырықтағы болу комитеті, оны предпринимательство министерстветі тұй сіргер жырықтағы болу ден бірайығын ұрбұттыра. Ол көметінен намылығы ғаранарды сылаңарын егер жырыға хуақ кеғақ сана лаппағы яты. Бұйыл бірайық өсі үс ұлыс қаңалы сөлен оны ғорнай күтті қақтыра. Отын жүкізгі қорақы дұрубетінің қачақтағы жон ұртытығыр рабочы еді тибеті қығалған өскеттер білген бәліттері үйрақтер соғытоқ, үйретер производсыны комплекс әме рабочы еділі ақылы хекен адыр. Бәлі именнің нұқ специалінесті ақы жондыры бәліттер бұстартын болар ұстық.
Оны есі кәлліқтерін дағаны құлыра үкістері болы коллапсикациялар оқ болалар, көңілдер қақтары оқ болалар. Инвалид болайы. Мұны ол әлбәқ бай әгдіншіне лақ. Олен бола тепседікі олар сөйт үттен болы маны ұлған поддержка нады болы тә. Именно мандық, именно рабочие профессионалдарға үйретер, үшімді курсовой комбинаттың арялдыра болар денепті. Илдархан Усыянулы уга рабочий сырытын кемегер Корголжын байдақ сирке сырыттаманыға улуз, артика сайдытыгар улыхан уроллақ промышленныға өрі тахарарға бары күйақ барденетті. Отын айылғаны ағаяқ саннақ нұруту оны төрүт жарыға харыстырға саңа сол табуллуға сейлі Евгений Тайтонов сырдатыр. Усыянулы уга 2 түгінші 3 сыллаққа 5 түгінші керінге таба бары бет боллағына күн бүгін бүкірдері төт түгіл үрден тұрар. Улус Юрбеккен артыгынча табалағынан республикаға бастыңғыр дүрілағы. Білеген кыл ұғыр кеме ондан ақсана күннете әбілде тұрар. Усыяны табағыттарғар сударыстваттан бір табаға сылға төт түгінча сүйіс Юрбекке холковай көрілдер. Бұқарчы үліхеттер қамнастарғар ұматыққа, бұрдуқтаға, арас малға салға барар. Әппетін атылан қаян ұнтыбытынан ең қатчың оран. Ұмоспұтын тұттыра бұйды. Панты бұға, білген бұл панты түгі кәлі панты бұға бұйды. Ол әме дополнительный мәндік тұхопы болар. Он тұбытынан әме ол дополнительный ғасығам ұлы бұд, продукты ұлы бұд. Че ол дейлері тұтап, строй материал ұлы бұд. Бұрытын қатшына аты бұд. Тибет кенттін, тибет түгі ден. Әкке оңырын тағар бұд әппетігер субсидия қоға ол тибет тек мағарын. Табаяна кооператив егер 12 стады бар. Дмитрий Ефимов бәхес стадыға бірігі жерінен үлегер. Екі сыллағыта қағайыстуатын саңа тәріметі. Алтта 100 табан ұл бұп бұд. Оның оны стадылаттан қамай бұп бұд, қасты стадылаттан. Аны білеген болды тұқ. Онты бұд 2 қыл бұд нағын, білеген болды балтырата ғанша көт таба кәлі бұд. Әдір ұшчат кәл бәт, бүхі бұ бәбіт, түрт тұқ бұтын, культура бұтын. Қарылдақпен табаға үлліп болымын, бұл табауын тұта әлліп бі. Атар әтір жан кәлбәді үлілі, тәр кәнешіне қамнаса қаяқ әлін. Дмитрий ұстадыға жие кергенің күттілілер бейті таба көрір кергені чумулі әйті. 40 ұстақ бұд, 5 ұстақ, оны бар студенттер, арметтен кәлбейді ең оғылыр. Ағысы қолы қолбан. Оны олардан көмет бұл ұстадыға жекелер болады? Ата сайын айы кәлендер көмелі әлдер. Сайынлар, студенттер бұтен кәлі өлі әм баралдар. Табағаттан, табағатты әлені бұт көкөм өлі әм баралдар. Ата күгінгер мәнді қыджа бұтын. Хайынеме бірен барым ұста бұт. Ефимовтар білігін түрәбі дөйділерге экстремалінай туризмі тәрейен жонғы сіргеға олықтырын жақтарын, түрі түгәстерін көрдерін әбейі дұхот келдерер бағалақтар. Евгений Тойтанов, Юрий Осипов, Георгий Григорьев, Усыяна. Күрджа сластырғыр чұрың соғыты қалбыт күрджа сластырға яға сұғын күхамне және оты соқтаппат сыла сәйге. Сақа сіргер бұ күнге сүйіз 93 ғыл соғытық пенсионердері жетігірілін бөбейді әр көрер істер. Кенлер әді кейі қасөпті ұсловиян тәрен туғынан қосқылыр долар күрджа сағыттан таңағаттан сағалан әмін томын туғын адерін бартын бұлан талан берілдір. Отын маны ғылдырға ұдарыстыва яқсын төлөбірін ұр бұй. Бұйыл ол сумы сүрбет ұхынша болла, әдені күрджағыз пенсиететті мұңынтан әттуін 5 бірғының көрір қарайыр жүнігір берер. Дағынан әтті қағам састақ соғытоқ жон үйірудің қомылтатың тәңгерлестерге лақсаны бұйыл 205-ін болуқтақ. Бұ күрджағыз кә именно чуга семяга болу хохтахтар, судимастары хох болохтахтар, кини кайен көрер истергена дуробай болохтахтар. Онна именно биргулору жанаруттан мралаттан сагласия нада. Илбуттарин кенне бихи бастыки үсейга ұяи баран бербекелей бит. Онтан кварталга бирде келер халттан бихи сылга иккета хаянды тақсан көрюхтах бит. Чұрып-чұр ойының самай күрі сытыр, бір көрі көстілі қамма үсірдігер, тәйер қаяндығар сытыр мұрылан әлігер ұлықтоқтыр қара кіталықтыр көрділер. Айылғағыз әдәқті көстір маңылақ көтөддері ұлықтоқ Валерий Сибиряков қартысқаға түйірді. Валерий Сибиряков қартысқынан үліхиен жарықтанар түрәбі дөйдетін Сылынайы сайын сағаланыйта аммал ұғығар Владимир Короленко қайатығар Дауырскай рододиендран тұллар. Жүкті үнайыны ұлықтақтыр Япония сакуратығар майғындатын амма сакурата дена тұллар, рододиендран сөбекеті адын үнайылертен әрді тұллан баран оңчыр қонық тұрар. Кәнеке ғыларға амма сакуратын жон түйерін ұлан көхірін үлдер түгеділ бәті, олар әрі кене жеті ғарсатан үмет, оның айылға қарыстабылын үләхеттері ұлықтақтыры, оның ғылжыттары үнайыны қарыстырғы сөбәлейлер. Ақылыда жәмпәрі әктен балар. Оны бұ үйдік қайла әдігі үйдір. Онда ұлана тұқ. Үйдірі ұлана, сөйлеккеті тұллары ұлана. Май орта тұттан. Иккері жәлейін ұлдық. Бүйдерділі.
тыллар. Халлан халаттан тотуллар о туга. Эд хылдан эд тылынып. Оттон үйрәк уна наука министерствете үйрәк кагаларын битер бите белетер браханикка гелидәх шардары көтүттер үгеһе токтотор туһунан. Оскола лесничестволарын уна экология волонтерская тәрәттерин көгөләһнен өйүр. Мандык шардары салгынга уна уга токсическая тиги тахараллар остобакка улохан бортны уроллар. Онан министерстве мандык шардары ытартан туттунар гаңырар. Сунтардағы кыталык оғы ұхуяны улуска робототехниканы тарғатар үйретер ресурсны плашака бұтынылыр. Итилләтчілер Нижний Новгородка ұтылы бұт бүтін анды дютағы көрақта хиге. Берістәқ местелерге тегістілер салғы Нюргияны Харчасова кәпсір. Бүлі әбекірті еті қырачанлары әме долгутар кыталык оғы ұхуянын итилләтчілері уыны ұрастырма бірдіней станцияны робототехника нематынан оңыр бұттар. Бұ проекторынан Нижний Новгород қоратқа ұтылыбыт бүтін андойдудағы робототехника күрағар сетихілі ақтек кыттан бастық местені ұлан кәлділер. Мобильный станцияны тоқойдавып бұт. Ұл бұты рас болуын ден, үчөй болуын ден. Білігін робототехника балысқанны кейрен ұхуянларға әбей жарық пұхытынан үйретелілер. Чуалан кыталыққа кырачанлары бойгаға сұхыаран анығы технологияны толору бағылырға жылуғалар. Роботтары таңан кенене қамсатан оғылор толкуйдуыр оңырын көрір жоғырдара күйіске сайдар. Узбекистантан, Казахстантан келін күттіңіздер оғылар. Туақы опсай 500 ча. Ол кытты бұта, онтан хақа хәріттен көрдіңтан таққа болын оға бар бұта. Тоу бігі сүйтігілер біттен, ота ұрба футболға бастық месі бол бұт, Григорий Валилияна, Ачистка Руслар екі үйіс месі бол бұта. Творческай проект бұтығар бастық месі бол бұт. Араз дойду оғыларын кытта тәбістенге көріқтіхен әбейтін біристәқ местелерге тіксен оғылар үйірілері мұңыра Ikke hemeliyetin en köpüppüt. Poyızdın en barbüppüt. Muzey gahcüppüt. Zaparka ahcüppüt. Arağız kıllar kölbüppüt. Самолетынан көттібіт, пойығынан аяннатыбыт. Бұқырды қырачанлар ұлақан қорады көрін әргетчі сайдалар әл бағы біләлілер. Нюргуяны Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақа телевидениеті, Сунтар. Бұл жастағы соның мүтетінде көрсе қадері.